Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini aku mau share resep JSR ya. Jadi herbal ini bisa menyembuhkan atau mengatasi flu dan pilek. Bahan-bahannya itu sangat gampang ya. Ini ada jahe 1 jempol, jeruk nipis, madu 1 sendok makan. Cara buatnya ini gampang banget ya teman-teman. Memang kelihatannya sepele, tapi kalau kita rajin membuat minum-minuman herbal gini, mudah-mudahan kita bisa mengurangi obat-obat kimia. Jahenya ini kita kupas, kemudian kita cuci bersih dan kita iris tipis-tipis. Kemudian masukkan ke dalam gelas yang berisi air panas. Kalau udah anget, kasih perasan jeruk nipis dan madu. Oke teman-teman, sampai di sini videonya. Semoga bermanfaat. Sampai ketemu di video selanjutnya. Jangan lupa subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.